happened under Zuma was a tragedy, but what has happened under your watch is a farce. Amaqela aphikisayo agxeke umongameli Cyril Ramaphosa ngocimicimi wombane ogqubayo kweli ngelixa eshukuxa intetho kamongameli yesizwe. Abahlali kwilali ezingqonge idolophana yaseNdwe kwiphondo laseMpuma Koloni bazimise ingxintshukumo kule dolophana beqhankqalazela inkonzo. Molweni emakhaya nakubabukeli be-DTT nanguvimba wangokuhlwanje. Amaqela aphikisayo agxeke umongameli Cyril Ramaphosa ngocimicimi wombane ogqubayo kweli. I-DA igrogrisa ngokumangalela urhulumente ngokulibeka phantsi kwemeko yentlekele yesizwe eli ngenxa yale ngxaki yombane. Ukanti umphathiswa wezamapolisa umnumzana Bhekicela utyhole liqela likhulu liphikisayo ngokulala neli livuke neliya kuba lalixhasa ukubekwa kweli phantsi kwemeko yentlekele kuqala. Ingxoxo ngesona ibisindleko zizo zombini izindlu zepalamente eyowisomthetho kunye neyebhunga lesizwe lamaphondo. Government has the responsibility to cushion all citizens with incentivizing and subsidization of solar roof panels. Vandalism of infrastructure and stealing of cables is tantamount to sabotage and counter-revolution. These criminal acts must be dealt with ruthlessly. As we look back now on that early period of the Ramaphosa presidency, through the lens of this year's State of the Nation address, we arrive at one inescapable conclusion: that you, Mr. President, are somehow guilty of something even worse than the thing that you once accused Zuma of. For if President Zuma presided over 9 wasted years, you, sir, have presided over 5 disastrous years. Our country is in the middle of several man-made crises. The man who's currently at the center of South Africa's crisis is a full-time businessman, animals trader, possibly a puppet of both the domestic and global capitalist interest, who has said that the job of president for him is a part-time job, Mr. Cyril Ramaphosa. Unfortunately, we have political parties that never want to be involved in finding solutions of any crisis. They believe that opposition means just opposing anything that is tabled by the ANC and its government. That is a mistake. Parties in parliament should contribute to finding solutions to problems and crises. Now, in January 2023, the leader of the Democratic Alliance made a bold statement that will support declaration of the state of disaster on the energy crisis. That was the 31st of January. Then when the state of disaster was declared on the 9th of February, the same leader of the Democratic Alliance came back and said, we'll take the government to court for declaring a state of disaster. Now, when you have the main opposition party talking from both sides of the mouth, we have a bigger crisis as a country. Abahlali kwilali ezingqonge idolophana yaseNdwe kwiphondo laseMpuma Koloni bazimise ngxi intshukumo kule dolophana. Baqhankqalazela into abathi kungaziswa kwenkonzo ingakumbi amanzi. Bathi kukhe kugqitha inyanga eziliqela zibe zome nko impompo. Bayimise ngxi idolophu, amapolisa abe eyibeke esweni. Abahlali bathi izikhalazo zabo aziselwaso. Umbandela wezindlu, indlela kunye namanzi nguwona uphambili. Hlala inyanga zibe mbini okanye zibe ntathu singenawo ngamanzi aphendwe. Ii-generators abasixelela ngazo into yoba akho generators sithi makuthathwe loo mali leyo ilungise ii-generators ezi yaziphaya emanzini sikwazi uba masifumane sinkinkishelwe amanzi ngendlela efanelekileyo. Apha kwagqityelwa ukukhiwa izindlu ku-phase 1. That was 2001 ngoko of ezinyawo. Whereas kwezinye indawo ezifana noKomani, Ladifre sebeko phase 3, phase 4. Abantu bethu still basadinga izindlu because ilokishi ezilapha ziya about 5. Abahlali bathi baqoquke kukusoloko bexelelwa ngengxaki zemali xa bekhalaza. Amagosa worhulumente wasemakhaya nowephondo bayekuthetha nabahlali. Kwezi veki zilandelayo nge-22nd
nge-22 kaFebruary umasipala uzabe ehleli i-council meeting apho sabe si-approve khona i-adjustment budget. Now icebo esifuna ukulenza phaya uku-approve okanye kubekho imali ethathwa kwezinye ikona ekwenzeni into yobana makuthengwe ezi zinto sizibiza ngokubana zii-mobile backup generators. Ngokwezi baziphakamisile izinto ngakumbi ezokuhamba kwe-storage phakathi kwezindlu, ezamanzi, akukho stormwater drainage, zizinto ezibalulekile eziserious. Umasipala waseMalahleni uceba ukwakha izindlu ezintandathu zangasese zikawonke-wonke nezixabisa phantsi izigidi ezine zeerandi. Ukanti abahlali bona bafuna kusetyenziswe loo mali ekulungiseni injini yamanzi. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude, eNdwe. Kusenjalo urhulumente waseMpumalanga uqikelela ukuba umonakalo obangelwe zimvula ezimandla kutshanje kweliphondo ufikelela kwimali engaphezulu kwezigidi ezingama-300 eerandi. Ezi mvula zishiye umonakalo ongathethekiyo kwiingingqi zomasipala iHlanzeni, iMbombela, iNkomazi, iBushbuck Ridge naseThabachwewu. Ngabantu ababini abaswelekileyo logama abathathu besadukile kwaye kucingelwa ukuba barhaxwe ngamanzi. Le mbubhisa ayithetheki, amakhaya ethe gabhu emanzini konke konakaliswe ngamanzi. Uninzi luzikhotha amanxeba. Kwenye lobhuda ngibona ukuthi ngathi ngiyamuva ngikhwese abantwana bethu bakhweshe bona ngoba bancane. Ngathi ngcono kusale mina kube ngimiphelelo salakho. Uyakubona. Umlambo eCrocodile ugcwele de uyawatyekeza amanzi kangangokuba ayasondela ezindlini. Ziyaqhuba inzame zokuhlangula abahlali kwizikhukhula nangona abanye bengafuna ukuhamba. Kukholeleka ukuba babexelelwe abantu ukuba bangukhi imizi apha. People invaded here, but this thing was warned. People were warned about this thing. So that's the situation we're looking at now. Urhulumente ubhengeze imeko yentlekele kwaye usawubala umonakalo. Benenhlanhla ukuthi imvula inemini uma ngabe inebusuku manje bekafika ngetulo kumafastero, so bengaba ingoti lenkulu kakhulu. Kwagcinwa sesabi umgwaco imvula mayichubeka utohamba sokugubhekile usahambeki. eBushbuck Ridge inyakadem nemadem lamanye kugcwele tindzawo kusenjalo kubonwe isixhiliphoti sikaRhebe kwizityalado zasematsulu kwaye luyangongoza ixhala labantu ngezilwanyana ezizakubaleka emanzi. Ukanti amadolo emvula lumkise abahlali ngonogumbi wemvula de kube ngolwesine. Umkhanelo otyholwa ngokuqweqwedisa adlwengule ze abulala intwazana eneminyaka 7 eMthwalume KwaZulu-Natal usilaxazile isicelo sebheyile. Le ndoda iminyaka i-27 ibivele kwinkundla kamantyi yaseMzumbe kutyholwa ngelithu Emihle Nyawose wanyamalala ethunywe evenkileni ngecawa. Yilona hlathi-ke leli lapha uEmihle Nyawose kutholakale khona isitumbu sakhe siseceleni nje lapha eweni kwedwala elikhulukazi. Ngaphansi kwalo umfula umnamfu. Umndeni kaMufi namaphoyisa batshengiswe umsolwa le ndawo. Umsolo wayengumuntu oyegcina ukubonakala nale ntombazanyana. Umndeni kaMufi wona ohambise umsolwa emaphoyiseni aseHibadini la afika wagonyuluka khona. Wakhombisa amaphoyisa la ifihle khona isidumbu sale ntombazanyana. Ngizizwa ngibhlungu kakhulu noma ngabe ethi akayifuni ibheyili kodwa uyazi ukuthi uwenzile ngendlela oyibulale kabuhlungu ngayo ingane isihluku azayidlwengule. Umsolo uvele kafushane inkantolo yaseMzumbe eMthwalume ngamacala okuthumba, ukudlwengula nokubulala. Umphakathi ubuphume ngobuningi bawo wotha ubomvu. Lo msolo ulaxaze isicelo sakhe sebheyili. Sifisa nje ukuthi ukusho kubantu baseMthwalume kakhulukazi kobaba nasensizweni zakhona ukuthi hayi bakithi ngeke sekwenele noma bethwa sasonile siyaxolisa. So kwahamba noma ziziningi igigabade ezenza ngasekhaya kodwa bekade kuyizinto bekade umndeni ubuye ucindezela umndeni wakhe. Leli cala lihlehliselwe inyanga ezayo ukuze amaphoyisa aqhubeke nophenyo. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMthwalume. Intsapho eziliqela phansi komasipala waseMangaung eFreystata zilahlekelwe ngamakhaya azo emva kokuba etshe anqunqa ngenxa yocimicimi wombane. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe.
Amaqela aphikisayo agxeke umongameli Cyril Ramaphosa ngocimicimi wombane oqhubayo kweli. I-DA igrogrisa ngokumangalela urhulumente ngokulibeka phantsi kwemeko yentlekele yesizwe eli ngenxa yale ngxaki yombane. Ukanti umphathiswa wezamapolisa uMnumzana Bhekicela utyholele iqela likhulu liphikisayo ngokulala neli livuke neliya kuba laluxhasa ukubekwa kweli phantsi kwemeko yentlekele kuqala. I-ofisi yeposi engasebenziyo eQonce eMpuma Koloni iqhwalelisa inkonzo bekumele kuba zifunyanwa ngabantu kweli qumrhu likarhulumente. I-ofisi yeposi yaseQonce neyayisakwaziwa njengeKing Williamstown yavalwa emva kokuntunyekwa ngomlilo ngoSeptemba wanyakenye. Abantu abafuna inkonzo zeposi ngoku nje banyanzeleka ukuba bahambe umgama ongaphezu kweekhilomitha ezili-10 ukuze bafumane izinkonzo eBhisho. Amawakawaka abantu baseQonce nakwilali ezingqongileyo bebefumana inkonzo zeposi kwesi sakhiwo iminyaka eliqela. Kungoku nje esi sakhiwo sonakaliswa ngumlilo yaye asisasebenzi. Abantu banyanzeleka ukuba baye eBhisho nalapho bachitha ixesha elininzi emigceni belinde uncedo. So kwesinengxaki utata unengxaki ekhadi uba imali yakhe wayitshintshele eposini. So bemane siya epost office etown. Ngoku i-post office ezivalileyo ngosinengxaki ngenxa umuntu akanamali eqonde ukuza apha eBhisho besisicela uba phinde kuvulwe i-post office etown. Iyasichana thina indaba yeposi elapha eBhisho. Sipeya apha eBhisho thina kwi-PW sasipeya eQonce sakhutshelwa apha eBhisho. Ngoku iyasichana ngohlobo lokubana yonke iQonce ngoku ababebepeya eQonce zolitsha ntontoni bafola apha. Siyafika sityhuwishe njengangoku niyasibona uba sisetyhwini asiqhelanga uba setyhwini thina. Koko kwayizolo silapha imini yonke kwathiwa imali iphelile salinda ke kwaqala upheliswa ngo-2 sathi ke ngoku sekubetha u-4 kwaphinda kwathiwa imali iphelile. So yasibetha ke thina sikwela iteksi ezi-4 usuka kule ndawo sisebenza usuka kuzo. Iziko leposi eMzantsi Afrika lithethathethana nemibutho yabasebenzi ngodendo. Bangaphaya kwama6,000 abantu abangaphulukana nemisebenzi. Oku kwenza inkxalabo eluntwini. Kuba sinathi sikule ngxaki esikuyo ngoku aphinde urhulumente avala adende abantu abasebenzi bepost office. Bese kuba ipost office singenazo. Singacela thina singabahlali base-South Africa urhulumente makongeze abantu emisebenzini yasepost office basebenze. Iziko leposi eMzantsi Afrika liqeshe abantu abayi-16,480 ukanti ziyi-1,400 iofisi zeliziko kuMzantsi Afrika wonke. Ndingulubabalo Dada kwindaba ze-SABC eQonce. Lonyukela yokuthi ga kuma-21 inani labantu abasweleke kwingozi yokugilana kwebhasi kunye nemoto ethwala imali kwiphondo laseLimpopo. Olunquzulwano lwenzeke kuhola wendlela u-N1 kude kufuphi netonela yaseHendrik Verwoerd ngaphandle kwaseLouis Trichardt izolo. Kusweleke abantu abali-19 kwindawo yesiganeko. Le bhasi ibisendleleni eya kwilali ezohlukeneyo enzelele. Isiphelo esirharha okwencindi yekhala kwindlela ebebeyihamba imihla nezolo. Le yibhasi liphuma rhoqo ngecala emva kwentsimbi yesine isuka kwidolophu yaseLouis Trichardt isiya abakhweli kwiilali ezohlukeneyo ngaphandle kwale dolophu. Kodwa ngelishwa malunga nesiqingatha sabakhweli baza kungena emakhayeni abo bejongisa amaqeba phezulu ngenxa yengozi ethathe ubomi babo. Abanye abaqhubi babeka unxa kumqhubi webhasi kodwa nangona kunjalo uphando lusaqhuba. Abanye abakhweli basalele ngandletyananye kwimeko yamaxongo esibhedlele. Iintsapho eziliqela phantsi komasipala waseMangaung eFreystata zilahlekelwe ngamakhaya azo emva kokuba etshiyanqunqa ngenxa yocimicimi wombane. Oku kwenzeka ngethuba eli lijongene nengxaki yocimicimi wombane. Abantu abalahlekelwe ngamakhaya abo bashiyeke benxunguphele kwaye bazama ukucholachola okuseleyo kwimpahla yabo. Indlu kaMaleke Pitso inamagumbi okulala amane nebehlala kuyo kunye nonkosikazi wakhe nabazukulwana ababini ngoku ayisekho itshe yanqunqa kulomlilo. Ulahlekelwe impahla yakhe yonke kwasinda imoto kuphela. Lo mlilo uqalise emva kwemizuzu nje kubuye umbane emva kocimicimi. UPitso ukholelwa ukuba yintambo ewise umbane edale umlilo otshise watshabalalisa indlu yakhe ahleli kuyo iminyaka engama-30. I'm hopeless and I don't know where will I get the assistant to rebuild the house because I've built this house for it's long away that I'm living in this house and all my goods
have blown away. Everything that I thought I have has blown away. I have nothing. I'm just left with the clothes that I'm wearing now. Abanye abahlali abatshelwe zizindlu nabo bakholelwa ukuba ngucimicimi unobangela wokutsha kwezindlu zabo. I must say it was a very difficult situation because not everybody would expect that their house would burn, particularly because of load shedding. Load shedding has brought so many inconveniences. Not only did our house burn, but we had to move to another lady's house, which she relies on electricity because of her health condition. Inkampani yombane kumasipala waseMangaung iSentlek ithi ayikafumani mabango monakalo odalwe ngulomlilo udalwe ngucimicimi wombane. If clients believes that such damages are as a result of our network a failure or whatever, they are allowed to come and lodge a claim with us. We will then investigate the cause of that. Ukanti abahlali balumkisiwe ngokusebenzisa injineli zombane ezingagunyaziswanga. Iofisi ekhusela abathengi kwiphondo laseFreystata ithi ucimicimi kufuneka ujongwe njengomba onobuzaza nanjengoko umongameli Cyril Ramaphosa ibhengeze ukuba ingxaki yezamandla kweli ikwimo yentlekele. Ithi ngahle bafumana ubunzima abathengi abazama ukufaka amabango ngenxa yocimicimi wombane. Ngoku masichaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp ngokusweleka kwabantu kwizikhukhula. Urhulumente uphuca inyawo kakhulu malunga nento eyenzeka KwaZulu-Natal efama kudalwa abalungiselela aba bantu. Ethi kuyafana nje uhulumeni uzogcina ngokubathembisa labantu ngeke azabakhele izindlu. Khona la izikhukhula ezike zabakhona nje kule minyaka edlule kwashona inqwaba yabantu. Urhulumente wethu apha eDurban hayi unengxaki kakhulu. Eyona nto ayigade kakhulu gade kuthiwe kusweleka imvula hayi ke uyinceda kuqala loo nto leyo. Urhulumente akwabhande benokukhela abantu kwiindawo ezilungelweyo for uba bokhelwe khona izindlu ezisemgangathweni. Urhulumente angabanceda kakhulu kuba kaloku ngoku ezimvula zize ngamandla na last time bekhe bahlaselwa zimvula. Ngithi tutu emndenini eshwe izihlobo ngenxa yezikhukhula. Ngiyafisa ukuthi uhulumeni abantu bakithi abanike indawo eyiphephile angalindi kuze kufike ikhukhula. Igovernment imele ukuthi ibazamele labantu laba abathikamezekile kule ikhukhula bezikhona nokuthi futhi bavikeleke in future ngokuthi abazamele indawo eright lapho bazokwakha khona. Mina bengicinga urhulumente abasuse ababantu kwezindawo behleli kuzo ngoba bazokufa nyanzi izikhukhula kule ndawo bahleli kuzo ababantu. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni uMnumzana Oscar Mabuyane uthi igqiza lakhe lezomthetho lisadibanisa amathamba entloko ngokuphathelene nokuthabatha amanyathelo ngakumkhuselo oluntu onqunyanyisiweyo uadvocate Busisiwe Mkhwebane. Okukulandela ukuba inkundla ephakamileyo yebhisho ikhabe nendleko ingxelo kaMkhwebane kakumabuyane nowayesakuba ngumphathiswa wezemisebenzi yoluntu eMpuma Koloni. Ingxelo kaMkhwebane ichithwe inkundla yafumanisa ukuba uMabuyane noMadikizela baxhamla kwimali ekwaxuthwa kuyo kumasipala waseMbizana ngenkonzo yesikhumbuzo kaWinnie Madikizela Mandela. Makumali abhotisa kwembukeli ngicela sikhawuzele nalo uqikelelo lwemozulu nolumingo olhlobo athanda bamahle kakhulu amathuba emvula kwindawo ezininzi ezikumntla mpuma welizwe ngokunjalo nakwindawo ezikumantla waphaya eMpuma Koloni kanti ke zintshizana esithe ezilindelekileyo kwindawo ezikumzantsi ntshona waphaya eMpuma Koloni ngomso ke mbukeli zakuthi qolo zisine zamvula kwindawo ezikwimpuma yelizwe ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni kwekotha njalo ukuyakuthi kapha kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe kanti ke mbukeli uyabongozwa into ba uqaphele kaloku la mvula ithande ukuba mandla pha kwelaphondo laseLimpopo ngokunjalo naseMpumalanga kuquka ke nelaphondo laseFreystata kanti ke nangomsombukeli uyabongozwa yiSouth African Weather Service into ba qaphele kaloku la mvula emandla pha eNorthwest ukwehlela eFreystata kanti ke kulindeleke nendudumo ezimandla phaya eMpuma Koloni kanti ke kulindeleke imozulu eyomileyo nenomoya nenokudala kaloku imililo yamadlelo pha kwelaphondo laseNorthern Cape masisho into ba wona amaqondo okutshisa aphantsi asibeka phina ndikatsho mbukeli ndithi noko lithande
ukufudumala kakuhle izulu phaya eKapa lodumo ngo-19 ngokunjalo nasevostile kanti ke lishumi nje phaya eSutherland thathiseka amaqondo ngo-22 degrees Celsius phaya eUppington ngelixa engu-16 phaya eSpringbok kumandla esempuma ke mbukeli ndingatsho nakhona ndithi noko lihle izulu amaqondo abetha phaya ku-18 ubukhulu becala uqala phaya koRhafu ukuyongena eKaladokhwe ngokunjalo naseKomani kanti ke phaya eThekwini silindele u-24 ngelixa ingu-23 phaya eRichards Bay nakoMbangeni phaya 17 omhle eMgungundlovu ngokunjalo naseRhawutini kodwa kaphinda athathisa amaqondo ngo-22 eMusina ngokunjalo nasePhalaborwa xa hlabula mgama sijonga ngomso lifudumele kakuhle izulu koKales River koBellville eKapa phaya ngo-25 aphinde ke yathathisa amaqondo ngo-30 evostile ngu-31 eCalvinia naseFredendal kanti ke liyatshisa ngo-36 eUppington ku-29 omhle eKomani ngelixa silindele u-28 phaya eMthatha kamnandi moya.